кхада бохуш долу хандош хенашца муха хийцало хьовсур ду вай. Дитт кхадар, иза оцу дитта тӀера совнах долу генаш дӀа а хедош, и дитт нилхдар ду, оьрсийн маттахь аьлча, обрезка эр ду-кх оцу диттан. ТӀаккха и кхада бохуш долу и хандош, и хенашца муха хийцало хьовсур ду-кх вай. ТӀаккха цуьнан билгаз йолу кеп кхада ю, хӀу дан, кхада. ХӀу дийр ду, кходур ду. ХӀу до, кходу. ХӀу ди, кхеди. ХӀу дира, кхедира. ХӀу дина, кхаьдда. ХӀу динера, кхаьддера. ХӀу дора, кходура. ХӀара болла дитт кхада валла со. ТӀаккха луьста долчара и генаш нилхдеш, ца оьшуш долу ган хӀума дӀа а доккхуш. ТӀаккха и хӀара санна долу, кхушарлера хӀара тӀедевлла долу хӀара маргӀалш, хӀорш дӀа а дохуш. Иштта хӀума дийр ду-кх.